Cafe kwrwi Tripura swnamnani bagwi haste haphang salbrum chaitogwi tongo, samung khlai tongo. Haste haphang bai baksa naimwthang bodolrok bo haino kephek manwi khwnwi baniya khlainai, yaktun khlainai tei chanairokno romwi thanao chobwi tono. Haiphano kephekni baniya khlaimung yakarya, kephek chanairokbo haino yakakmani nukjakya. Taise salbrum kephekni baniya twrwk twrwk bangwi phaima bai baksa chanairokbo haino bangwi tongkha. Abo bai sikla thinangrok twrwk twrwkno komorwi tongkha. Cherairokbo haino komorwi tongbaikha tei okra chakrarokbo haino kephek manwi khwnwio gwdalwi komorwi tongbaikha. Haiphano Tripurano kephek kwrwi Tripura swnamnani bagwi haste haphang tabukbo samung mwthakya kho, tabukbo saktharwi samung khlai tongo tei haste haphangno chubachu khlai tongo naimwthang bodol. Kephek kwrwi Tripura swnamnani naharmung twinai salthang hangkoro khorok charchini slai kwbang kephek manwi khwnwi chanairokno romkha police. Uttor Gate amchaio hor kuthugo borokno romwi laikha. Kephek manwi khwnwi akarmung tei yaktun khlaimung bai tamo wngsinai hoda tei dophani thinang? Hai kheno da kephekni manwi khwnwio gwdalwi sak sakno sokomor baisinai? Kephek chanai rok bai baksa kephek baniya khlainai, yaktun khlainai rok bo haino rom romwi thanao chobwi waisa bai khlaiwi kephek baniya khlaimungno mwthakna nangnai. Haya khe ba sikla thinangrok omo hai kheno kephek manwi khwnwi bai gwdalwi twrwk twrwk komorwi thangbai sinai. Haini bagwi kephek manwi khwnwio gwdalwi sikla thinangrok komorya tei borokni thinangno mwthangwi narwkna bagwi kwrakni slai kwrak yapri romna nango haphang. आप जानते हैं, ये नशा मुक्त अभियान का हम लोग एक पार्ट है पुलिस लोग। तो हम लोग ये आज एक स्पेशल ड्राइव कर रहे थे, पूरा डिस्ट्रिक्ट में करके, जो जो नशा करते हैं, वो इवन दारू भी हो सकता है, मद भी हो सकता है और ड्रग्स, गांजा, ये सब लोगों को हम लोगों ने पकड़ा है। तो टोटल अभी डिस्ट्रिक्ट में more than 80 people को पकड़ा है टोटल। अभी east and waste PS का जो आप लोग देख रहे हैं, east and waste PS का है, इसमें मोर देन 48 लोग हैं। तो मेनली ये लोग ड्रग एडिक्ट्स हैं और बहुत सारे HIV positive भी हैं। तो हम लोगों ने सोचा कि इवन एनजीओज़ को इन्वॉल्व करके, सिविल सोसाइटी का जो एक्टिव मेंबर्स हैं, उनको भी इन्वॉल्व करके ये ड्राइव कर रहे हैं। तो इनको हम लोग काउंसलिंग भी करवाएंगे और जो भी मदद चाहिए उनको, मेडिकल हेल्प पे हो या other any ration का या उनका रहने का, ये सब भी हम लोग डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से बात करके इनको हेल्प करने के लिए ये कोशिश कर रहे हैं। आप लोग बातचीत किया, क्या क्या बातचीत? इस तरह ड्राइव का मेन क्या उद्देश्य है? एक्चुअली हम लोग इतना दिन mainly supply chain को देख रहे थे, बहुत सारा सीजर किया, लेकिन जब तक ये डिमांड कम नहीं होगा, सप्लाई तो आता रहेगा। तो हम लोगों ने सोचा कि दोनों तरफ से हमको अटैक करना पड़ेगा। ये अगर पूरा सोसाइटी में इसको कम करना है तो सप्लाई तो हम लोग, बड़ा सीजर तो होता ही है, लेकिन जब तक इनका डिमांड कम नहीं होगा, वो तो आता रहेगा। तो हम लोगों ने सोचा कि बहुत सारा कंप्लेंट्स भी आ रहे हैं कि ये लेक चौमोनी बाज़ार और गोल बाज़ार और हमारा परतला, बहुत सारा कॉलेजेस, जहाँ जहाँ खाली जगह है, इधर ड्रग यूजर्स ज़्यादा है, तो इनको हम लोग टारगेट कर रहे हैं। हमारा ऑनरेबल सीएम का भी यही इंस्ट्रक्शन रहता है कि ये ड्रग्स का खिलाफ आप बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन लेना है। तो हमारा डीजीपी सर भी यही स्ट्रेस करते हैं। तो हम लोगों ने सोचा एक स्पेशल ड्राइव करके, ये हर हफ्ते एक स्पेशल ड्राइव करके सिटी के अंदर पहले टारगेट करेंगे। तो इनको, एक्चुअली इनको बहुत सारा मदद चाहिए। इनको सिर्फ ड्रग्स का नहीं, इनका हेल्थ का भी इश्यूज है, HIV positive है और उनका इवन रोज़गार भी नहीं है। तो ये सब देख के हम लोग पूरा इनको मदद करने के लिए इनका पेरेंट्स को भी हम लोग इन्वॉल्व करेंगे।